ciel de Paris s'envole une chanson. 26 шілде мен 11 тамыз аралығында Қазақстан және Қаз спорт телеарналарының тікелей эфирінде төрткүл дүние тағатсыздана күткен төрт жылдықтың басты бәсекесі Париж 2024. 33-ші жазғы Олимпиада ойындарында әлемнің 206 елінен 10 мыңнан астам спортшы 329 медаль жиынтығын сарапқа салады. Ел намысын 25 спорт түрінен 80 спортшы қорғамақ. Бес құрлық бақсын айтын байрақты бәсекеде ұлттық құрамаға жан күйер болайық.